Tus cab kiag los ntawm no yog tus cab los no kiag yog Zoov Yaj tus, los yog Neej Zoo Yaj na. Lub npe laus hu Neej Zoo Yaj no. Cab sab pas qav tid tuaj na. Yuav muab coj tso nrau nrog Yis Lauj los yog Txhiaj Vwj Lauj tus npom faj uas cab Noom Hej tuaj na. Kuj yog cov nyuj muaj koob nrov npe kawg nkaus hnub no los nrau ces ob khub no na. Dub duaj kawg kiag nkaus no na. Cia seb yuav los nrau li cas rau peb sawv daws tau saib na. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj kawg kiag nkaus thiab. Nyob rau peb lub sij hawm tam sim no ces tus no yog tus loj kawg kiag li. Hais txog nyob peb sab Noom Hej no, khub no kuj yog nrau me ntsis nqi zaub los me ntsis nqi roj tsheb tuaj na tus no na. Tus no ib tug loj kawg kiag nkaus li, tab sis kub kiag no yuav los nrau ntag. Los kiag li no ntag. Tus sab tom no yog npom faj. Saib los kiag li no ntag, cia saib yuav nrau cas na. Loj tshaj plaws khub na, nrau xwb xwb tus dub no ib tug xav nrau kiag. Ncaj kiag tus no. Tus no yog loj sab pas qav tuaj na. Muab kiag, muab kiag, muab kiag. Kuj yog yeej kiag, mus nrau tus pem. Kuj yog kem tsis laib ces mus nrau kiag tus pem os. Kuj yog npom faj mus nrau kiag tus pem los. Nrau kiag no. Kuj tau yeej kiag no. Kuj yog nws mus nrau cov pem thiab ces npom faj tais npom faj nrau cov pem ces kuj yog los khiav ib qho nrau pem thiab. Yeej kiag no, cab los mus kiag lawm ntag, npaj yuav los mus nce tsheb tus no na.